Hello, Imkong TV fam, apni sob ke Prime Time with Imkong in Nagamese episode 136 te welcome kuri ase. Aji laga update hoile as per 30th of August 2020 September apni ke janai dibo. Hoile bi itu naja age te moi apni ke ekta janai dibole mon ase. Age te video shuru na kora age te kuntu moi shout out janai dise. Itu khan link khan tu hoile community tab te thaki ase. Morom pra tahan ke local artist khan ke support kuribi kola tu apni ke janai di ase. Aro aji pra luina moi shout out hoile first day pra enekai di na jabo koa tu itu bi janai di ase. To aji la update shuru na kora age te poila headlines puri na janai di ase. To first te ase moikhan laga Prime Minister pra Mann Ki Baat koa la etu opor te janai dibo. Aru etu la next te Pakistan te aru Madhya Pradesh te bi etu flood pra manu bishi mora la opor te janai dibo. Aru etu la next te ase famous footballer etu Messi laga opor te apni khan ke ki tai transfer hobole ase na janai dibo. Aru lockdown thakia laga India te unlock 4.0 laga opor te janai dibo. Rhea Chakraborty logote etu CBI pra aru bar bar mati kena hutia la opor te janai dibo. Three North East, tinta North East state te railway connectivity ahibo koa la opor te janai dibo. Aru bishi etu pregnant women khan tu hoile aru newborn khan Meghalaya te mura la opor te janai dibo. Aru brief pra COVID-19 la tu hoile Nagaland, India aru world laga te janai dibo. Itia pura khobor tu hoile janai di ase. First te ase moikhan laga Prime Minister Narendra Modi pra tu hoile etu India te ki kuribole lagi ase etu tai la speech te dia laga tu moi highlight pra short pra janai di ase. Tai pra koi ase ki etu kuta tu hoile ghor te palibole karne tai etu security operation laga purpose te etu kuta tu hoile palibole karne tai bishi importance di kena yate koise. Aru etu next te ase tai pra etu koi ase ki value of nutrition, nutrition tu hoile bacha khan benefit kuribole karne aru specially tai pra importance di kena koi ase ki etu pregnant women khan etu bacha thakia maiki khan ke nutrition dibole karne tai bishi importance di kena yate koise. Aru etu next te ase India tu hoile tai pra koi ase ki land of innovator ase koise, mane India te ki ki bishi saman cheez tu hoile banabole pare laga mati ase koina etu bi tai koi ase. Aru tai koi ase ki moikhan laga responsible tu hoile self reliant India banabole ase etu koi ase, mane moi last time bi koise nijor hath te pra hi banai kena alag country te pra nohoi na India laga saman hi use kuribole laga etu opor te. Aru tai pra etu bi koi ase ki etu innovative toys khan tu hoile locally etu moikhan laga hath te pra India te pra hi etu toys te poisa bishi ase, etu karne etu toys te focus kuribole koi ase. Aru India tu hoile dunia laga toy bana laga jaga hobole pare ase koina tai etu koi ase. Aru etu banaise koile etu employees job vacancy bi bishi olabo aru manu bishi yate pra life tu hoile palibole paribo koa tu etu bi tai kola tu dikhibo parise. Aru tai pra etu toy laga related te etu bi koi ase ki National Education Policy, etia notun education policy ola laga tu tate bi etu toys khan tu hoile activities play khilia mili kurina bacha khan shikibole nimite toy tu hoile bishi useful hobo, use hobole ase koa tu etu bi koa la apni khan ke janai di ase. Aru etu la next te ase Pakistan te etu khali 2 moina barish aha te pra 134 manu murishe koa ase aru 81 tu hoile etu zakham kurishe koa la tu etu bi dikhibo parishe. Etu khali barish laga pani, monsoon laga barish pani pra. Aru Madhya Pradesh laga CM pra bi koi ase ki aatjon manu murishe khali etu barish laga related pra aru 1200 tu hoile evacuate kuri ase, etu bachai ase 40 flooded village te pra. Aru tai etu bi koi ase ki khali 2 din te 7000 manu tu hoile 454 villages te aru 12 district under te thakia laga tu evacuate kurishe koi ase, mane bachai kena olaise bishi barish hua karne koa tu etu bi dikhibo pare apni khan ke janai di ase. Aru etu la next ase Lionel Messi tu hoile apni khan bishi huni thaki ase aru bishi manu bi hudi ase ki transfer kuribole laga opor te. To Manchester City khan pra tu hoile tai ke etu transfer lobole mon ja tu dikhibo parise, etu kinibole laga nishina he kobi apni khan short pra bujibole. Tu hoile tate etu Barcelona laga president pra bi koi ase ki takhan etu tu hoile Messi ke chari dibole mon nai. Aru last time Messi pra tu koise ki tai club tu hoile charibole mon ase. Hoile bi etia tak Messi pra tu hoile exactly tai ki kuribole ase, kile etu club charibole mon ase, etu etia tak reply dia nai. Etu Barcelona laga president pra koi ase ki Messi tu kile charibole mon ase, etu janibole mon ase. Aro etu tai president para koi ase ki, tai presidentship kura karne hi tai charibole mon thakile bi, tai laga naam phelabo koi ase, hoile bi Messi ke nacharibo, eneka tai koi ase. Tai laga kun laga problem ase, etu ke phelabo hoile bi Messi ke tu hoile nadibo, ena koi ase. Aro yate Manchester City para bi koi ase ki, tai khan para tu hoile more than 100 million euro tu dibole naparibo. Hoile bi etu laga exchange tai khan para tinta players dibole pari ase koi ase. Hoile bi yate etia etu Messi para tu hoile publicly tai reveal kuribole ase, kile tai etu Barcelona tu hoile charibole mon ase. Right time te tai koi dibo koila tu etu hi huni ase. Etia tak tu hoile tai exactly Manchester City te nahole kote bi transfer hua nai, etu rumors hi jai ase etia tak. Exactly etu publicly tai para kile charibole mon ase, charibo na nai, etu tu hoile etu Messi para koi dibo koa tu moikhan rukhi ase. Ketia tai para koi dibo, etu moi apni khan ke janai dibo. Etia moi apni khan ke Unlock 4.0 laga opor te janai dibo. India te ki ki khuli ase next month para, etu laga opor te janai di ase. To metro train service khan bi etu close thakishe. To 7 of September te para etu shuru kuri ase. Schools, educational institution khan tu hoile 30th of September tak eneka hi continue close kurina jabo. Hoile bi yate ekta condition di ase ki state nahole union territory khan para 50% of teaching or non-teaching staff tu hoile etu school te takhan matibole pari ase koi ase. Hoile bi yate school tu hoile nakhulibo. Hoile 50% staff or etu non-teaching staff khan bi tai khan school te jai kena bohibole paribo. Aro etu sat sat class 9 to 12 khan tu hoile takhan etu school te voluntarily jai kena takhan etu teachers khan ke takhan advice lobole, takhan huda hudi kuribo mon thakile hudibo pari ase. Hoile bi yate bhal para remark kuribi apni khan ki etu bi etu outside the containment zones hi ase de, containment zones nathakia jaga te hi ase etu. Aro etu bi koi ase ki etu kun khan jabole mon ase, parents logote para, tai laga papa ma khan logote para, takhan tu ekta likhia lui kena he jabo, permission lui kena eni eni na jabo. Papa ma khan para, "Hoi, hosa para moi laga bacha jabole di ase," ena koi na he takhan jabole paribo. Aro takhan etu class lobole ja na hoi, etu hoile bi takhan jai kena confusion thaka laga takhan la teachers khan ke huda hudi kuribole karne etu jabole paribo koa tu, etu bi moi apni khan ke janai di ase. Hoile bi Nagaland te kina hobole ase, kali porson janai boise de apni khan ke koi dibo. Aru tu next ase gatherings, etu academic khan, sports khan, entertainment, culture, religious, political, functional, etu alag sob congregation khan tu hoile permitted ase with maximum 100 people, 100 para bishi na hobo lage. Etu allowed ase hoile bi 100 para niche te hi hobo lage koa tu. Etu tu hoile September 21st para hi shuru kuribo koa tu. Etu bi moi apni khan ke janai di ase. Aro cinema halls, swimming pools, entertainment parks, theatres aro similar places khan tu hoile pura close thakibo. Hoile bi open air theatres khan tu hoile etu permitted kuribo. Etu bi September 21st para bishi te hi. Aro international air travel etu khan bi pura close hi jabo. Khali etu MHA para permitted kura laga hi thakibo. Etu parks khan bi etu 1st of September te para khulibole pari ase koila tu etu bi moi apni khan ke janai di ase. Aru etu next ase Sushant Singh Rajput laga ex girlfriend etu Rhea Chakraborty tu CBI para aji para, aji Sunday din te, aji para loina tin bar thake aro huda hudi kuribole karne matia laga tu dikhibo parise. Tai dui bar hudia laga te tai thik jawab nadia karne aro bi tai tin bar CBI para mati kena hudia laga tu dikhibo pare apni khan ke janai di ase. Aru etu la next ase, tinta North East state te etu 2023 para notun railway connection tu hoile hoi jabo ahi ase kola tu dikhibo parise. Yate moikhan Imphal ekta ase, Aizawl te ase, aro Kohima, Manipur, Mizoram aro Nagaland laga te ase koa tu etu bi moi apni khan ke janai di ase. Aru etu la next ase, Meghalaya te khali etu 4 moina te para 61 pregnant women aru 877 notun jonum hua bacha morise koa tu yate bishi mon dukh wala dikhibo parise. Yate takhan para koi ase etu tu hoile etu lack of medical attention laga opor te ase. Matlab etu pregnant hua time te takhan check up kuribo lage, etu dawai khan ki ki khabo lage ase, aru nutrition khan thik thak etu take care kuribo lage ase, aru bacha jonum hua piche ki ki takhan ke kuribo lage ase. Etu corona thake karne hospital te nachai kena bhoi khai na moikhan sob manu bohi ase, aru hospital khan free nai, ena hua karne bishi manu mura la tu dikhibo parise. Etu karne yate moikhan laga PM para bi age te koise ki takhan etu pregnant women khan logote nutrition important dibole karne. Etu karne apni khan morom para mot khan apni khan yate bishi janibo lage. Poila para bi itia pregnant ase koile eneka time te bishi nutrition laga tu hoile doctor logote apni online te para hoile bi consult kuribi, phone kuribi, huda hudi kuri, expert logote hudibi, nutrition tu ki dibo lage, kila khala khilabole ase, etu tu hoile bishi important para khilabo lage koa tu tu, etu bi moi apni khan ke janai di ase. Etia moi apni khan ke COVID-19 la tu hoile brief pra janai di ase. First te ase Nagaland te aji tak total cases confirm howa tu 3922 ase. Aru etia Nagaland te etu laga bemar pra lagi na thaka khan tu hoile 887 ase. Aru aji tak etu laga bemar pra Nagaland te manu mura tu atjun dikhai ase official website hisab te. Ketia moikhan India la te ahibo 35 lakh pra bishi total cases registered hoise aji tak. Aru etia etu laga bemar pra India te lagi na thaka khan tu hoile 7 lakh pra bishi ase. Aru 63,000 pra manu bishi India te etu laga bemar pra morise. Ketia moikhan dunia laga te sabo 25 million pra bishi hoise, 2.5 crore pra bishi total cases registered hoise aji tak dunia te. Aru etia tak dunia te etu laga bemar pra manu mura tu 8 lakh pra manu bishi morise koa tu, etu bi moi apni khan ke janai di ase.